D'une manière inexplicable, d'une façon inconfessable, d'un mode contradictoire. Je t'aime avec mes états d'âme qui sont nombreux et qui changent d'humeur continuellement pour ce que tu sais, le temps, la vie, la mort. Je t'aime avec ce monde que je ne saisis pas, avec les gens qui ne comprennent pas, avec l'ambivalence de mon âme, avec l'incohérence de mes actes, avec la fatalité du destin, avec la conspiration du désir, avec l'ambiguïté des faits. Quand je te dis que je ne t'aime pas, je t'aime. Et même si je te trompais, je ne te tromperais pas. Au fond, je machinerais un plan pour mieux t'aimer encore. Je t'aime. De façon inconsciente, irresponsable, spontanée, involontaire. Tout élan, tout instinct, de façon irrationnelle. Je n'ai pas d'argument logique, ni même improvisé, pour rendre compte de cet amour que je sens pour toi, qui surgit mystérieusement de rien, qui n'a rien résolu magiquement, et qui, miraculeusement, par petites touches, sans en avoir l'air, améliorer le pire en moi. Je t'aime avec un corps qui ne pense pas, avec un cœur qui ne raisonne pas, avec une tête qui ne coordonne pas. Je t'aime sans me demander pourquoi je t'aime, sans m'importer pourquoi je t'aime, sans me questionner pourquoi je t'aime. Je t'aime simplement parce que je t'aime. Moi-même, je ne sais pas pourquoi je t'aime. Ce que je sais, c'est que cette nuit, j'ai envie de te dire des mots que je n'ai pas l'habitude de te dire, parce qu'ensemble, suffit ta poitrine, suffisent mes ailes. Suffit ta poitrine pour mon cœur. Suffisent mes ailes, suffit ta poitrine, suffisent mes ailes pour ta liberté. Ce qui était endormi sur ton âme, depuis ma bouche parviendra au ciel. Ah, du sable, horizon, par ton absence, éternellement fugue comme la vague de chaque jour. Chaque jour, tu viens comme la rosée aux corolles.
chaque jour, la vague en fugue, chaque jour, la rosée, et chaque jour, la joie de chaque jour, est en toi. J'ai dit que tu chantais dans le vent, comme les pins et comme les mâts, comme eux, tu es haute et taciturne, tu t'attristes soudain comme un voyage, accueillante comme un vieux chemin, tu es peuplée d'échos et de voix nostalgiques. Ah, je suis éveillé, et parfois, fuis et migre les oiseaux qui dormaient dans ton âme, blanche colline, cuisse blanche, corps de peau, de mousse, de lait à vie des fermes, les vases de la poitrine, les roses du pubis, corps de femme, tu ressembles au monde dans ton attitude d'abandon. Pour me survivre, je t'ai forgé comme une arme, comme une flèche à mon arc, comme une pierre à ma fronde. Mon corps de laboureur sauvage te creuse et fait jaillir le fils du fond de la terre. De moi fuyaient les oiseaux, et en moi, la nuit entrait son invasion profonde. Mais l'heure de la vengeance tombe. Et je t'aime avec les yeux de l'absence qui me plaisent. Et me plaît ta voix lente et triste. Et tu me plais quand tu te tais. Car tu es comme absente. Et tu m'entends de loin. Et ma voix ne te touche pas. On dirait que tes yeux se seraient envolés. Et on dirait qu'un baiser te fermerait la bouche. Comme toutes les choses sont emplies de mon âme, tu émerges des choses de toute mon âme emplie, papillon de rêve. Tu ressembles à mon âme. Et tu ressembles au mot mélancolie. Tu me plais quand tu te tais. Tu sembles distante. Tu sembles gémir. Papillon dans la berceuse, et tu m'entends de loin, et ma voix ne t'atteint pas. Laisse-moi me taire avec ton silence. Laisse-moi aussi te parler avec ton silence, clair comme une lampe, simple comme un anneau. Tu es comme la nuit, muette et constellée. Ton silence est d'étoile, si lointain et si simple. Tu me plais quand tu te tais, car tu es comme absente. Distante et endolorie, comme si tu étais morte. Un mot alors, un sourire suffise. Et je suis joyeux, joyeux que ce ne soit pas vrai, ma belle. Ah, ma belle. Ah, t'as les yeux trop grands pour ton visage. T'as les yeux trop grands pour la planète. Il y a des pays, il y a des rivières dans tes yeux. Ma patrie est dans tes yeux. Je vagabonde à travers eux. Eux donnent la lumière au monde. Partout où s'avancent mes pas. Belle, tes seins sont comme deux miches de pain faits de terre céréale et lune d'or. Belle, ta taille, mon bras l'a faite comme un fleuve quand il passa à Milan par la douceur de ta chair. Belle, rien à le
charme de tes hanches. Peut-être la terre a-t-elle en quelque lieu caché la courbe et le parfum de ton corps, peut-être en quelque lieu. Belle, ta voix, ta peau, tes ongles, ton être, ta lumière, ton ombre, tout cela est mien, belle, tout cela est mien, mienne. Quand tu marches, ou que tu te reposes, quand tu rêves, quand tu souffres, quand tu es proche ou lointaine, toujours, tu es mienne, ma belle, toujours. Comme sur la pierre fraîche de la source, l'eau ouvre un grand éclat d'écume. Ainsi est le sourire de ton visage, belle. Ôte-moi le pain, si tu veux. Ôte-moi l'air. Mais ne m'ôte pas ton rire. Ne m'ôte pas la rose, l'eau qui brusquement éclate dans ta joie, la soudaine vague d'argent qui déferle de toi. Oh, ma lutte est dure. Je rentre les yeux là, quelquefois, d'avoir vu la terre qui ne change pas. Mais dès le seuil, ton rire monte au ciel, me cherchant, et ouvre pour moi toutes les portes de la vie. Ah, belle. Mon amour, à l'heure la plus sombre, égrène ton rire. Et si soudain, tu vois que mon sang tache les pierres de la rue. Ris, parce que ton rire sera pour mes mains comme une fraîche épée. À la mer, en automne, ton rire doit atteindre sa cascade d'écume. Et au printemps, amour, je veux ton rire comme la fleur que j'attendais. La fleur bleue, la rose de ma patrie sonore. Moque-toi de la nuit, du jour, de la lune, moque-toi des rues divagantes de la Lille, moque-toi de ce maladroit muchacho qui t'aime. Mais lorsque j'ouvre les yeux et les referme, lorsque mes pas s'en vont, lorsque mes pas s'en viennent. Refuse-moi le pain, l'air, la lumière, le printemps, mais ton rire, jamais. Parce que j'en mourrai. Qu'as-tu ? Qu'avons-nous ? Que nous arrive-t-il ? Ah ! Notre amour est une corde dure qui nous amarre et nous blesse. Et si nous voulons sortir de notre blessure, nous séparer, s'ajoute un nouveau nœud et nous condamne à perdre notre sang et à brûler ensemble. Qu'as-tu ? Je te regarde. Et je ne trouve en toi rien d'autre que deux yeux, comme tous les yeux. Une bouche perdue entre mille bouches, que je baisais plus belle. Un corps semblable à ceux qui glissèrent sous mon corps, sans laisser trace de souvenirs. Et comme tu allais vide à travers le monde, comme une jarre de couleur de blé, n'ayant ni air, ni son, ni substance. J'ai cherché en vain en toi profondeur pour mes bras qui creusent sans cesse sous la terre.
sous ta peau, sous tes yeux, rien. Sous les deux courbes fermes de tes seins, à peine un courant d'ordre cristallin, qui ne sait pas pourquoi elle court et chante. Pourquoi ? Pourquoi ? Pourquoi, mon amour ? Pourquoi ? Parfois, tu es la steppe immense que je désire chevaucher sans fin. Parfois, cette terre promise que je veux ensemencer. Eau de mer où je me perds, parfum de mes jours, de mes nuits. Parfois aussi, une petite rose, et on dirait que dans une seule de mes mains tu tiens. Oh, minuscule et nue, on dirait que je vais te prendre et te porter à ma bouche. Mais soudain, mes pieds touchent tes pieds, ma bouche, tes lèvres, tes épaules montent comme deux collines, tes seins se promènent sur ma poitrine. Tu as grandi. Mon bras parvient à peine à entourer la mince ligne de nouvelles lunes de ta taille. Dans l'amour comme eau de mer, tu t'es défaite. Je mesure à peine les yeux les plus vastes du ciel. Et je m'incline sur ta bouche pour baiser la terre. Cette terre qui annonce le ciel, où l'obscurité rêve de lumière. Terre a travaillé pour que le plomb devienne l'or, que la bête soit l'ange qu'elle est aussi. Aïe, cette bête errante qui profite de mes nuits, de mes rêves, pour s'emparer de moi, et je suis le tigre. Je te guette parmi les feuilles, aussi large que des lingots de minerais mouillés. Le fleuve blanc grandit sous la brume, te voici. Tu plonges nu, j'attends. Alors, d'un bon feu sang dans ma griffe, abat ta poitrine, tes hanches, je bois ton sang, je brise tes membres. Je reste dans la forêt, à veiller durant des années. Des os, ta cendre, immobile, loin de la haine et de la colère, désarmée par ta mort. Traversée par les lianes, immobile sous la pluie, sentinelle implacable de mon amour assassin et marchant dans les sables, je décidais de te laisser. Une peau noire sous mes pieds tremblait, et m'enfonçant et réchappant, je décidais que tu sortes de moi. Il me pesait comme un caillou tranchant. J'élaborais ta perte pas à pas. Couper tes racines, te livrer seul au vent. Ah! En cette minute, mon amour, un rêve de ses ailes terribles te couvrait. Tu sentais la boue te happer. Tu m'appelais, je ne bougeais.
tu disparaissais enfin, immobile, sans te défendre, jusqu'à te noyer dans la bouche de sable. Ensuite, ma décision rencontra ton rêve. Et depuis la rupture qui déchirait nos cœurs, nous avons ressurgi, propres à nouveau, nus, nous aimons, sans sable, sans rêve, complet et radieux, marqué par le feu. Viens avec un homme dans ton dos, viens avec 100 hommes dans ta chevelure, viens avec 1000 hommes entre ta poitrine et tes pieds, viens comme un fleuve chargé de noyers qui rencontre la mer furieuse, l'écume éternelle, le temps. Amène-les tous là où je t'attends. Nous serons toujours seuls, nous serons toujours, toi et moi, seuls sur la terre, pour commencer la vie. Ton corps entier possède la coupe ou la douceur qui me sont destinées. Quand je lève la main, je trouve en chaque endroit une colombe qui me cherchait. Comme si mon amour d'argile en t'avait faite pour mes propres mains de poitier. Tes genoux, tes seins, ta ceinture me manquent comme au creux d'une terre assoiffée dont on a détaché une forme. Et ensemble, nous sommes complets, comme un seul fleuve, comme un seul sable. Comme un seul fleuve, comme un seul sable. Ah, mon fils, sais-tu d'où tu viens ? D'un lac avec des mouettes blanches et affamées. Près de l'eau hivernale, elle et moi, nous avons dressé un brasier rouge. Nous usons les lèvres de nous baiser l'âme, jetant tout aux flammes, brûlant nos deux vies. Ainsi fut ta naissance. Mais elle, pour me voir et pour te voir, un jour à traverser les mers. Et moi, pour enlacer sa fine taille, j'ai couru le monde entier, ses guerres, ses montagnes, ses sables et ses épines. Ainsi fut ta naissance. Comme un grand orage, nous avons secoué l'arbre de la vie jusqu'aux fibres les plus cachées des racines. Et tu apparais maintenant, chantant parmi les feuilles, sur la plus haute branche que tu nous as fait atteindre. Merci, mon fils, merci. Moi, je t'ai proclamé reine. Il y en a de plus haute que toi. Plus haute, il y en a de plus pure que toi, plus pure. Il y en a de plus jolie que toi, plus jolie. Mais toi, tu es la reine. Quand tu marches dans les rues, nul ne te reconnaît. Nul ne voit ta couronne de cristal. Nul ne regarde le tapis de rouge que tu foules où tu passes. Le tapis qui n'existe pas. Et quand tu apparais,
sonne tous les fleuves dans mon corps, secoue le ciel, les cloches, et un hymne remplit le monde. Seul toi et moi, mon amour, nous l'entendons. Ma reine, je t'aime. Ce show, en hommage à vous, les reines de cette nuit, et aux hommes, pour qu'ils laissent tomber dans vos tendres oreilles quelques-uns de ces merveilleux mots confectionnés par Pablo Neruda, et de qui je suis le serveur des mots de Pablo Neruda.